Sadag. Napalabas, bayat ti panagmanmaneho ni Albert. Kilat nga da nagbalasiw, ket dandani na atalan na. Tinulungan na nga rod ti babae, ket impan na iti ospital. Kalpasan na, inawagan na ni Dan, tapno adda kadwana ang mga sikaso iti babae. Apaman anasigurado na asaan anan ano ti babae. Pinanawan dan daytoy iti ospital. Iti sabali a bangir, nadlaw ni Amado ti panagat-atap ken kuanan ni Caridad. Isu a kinasarita naman daytoy. Ket kinid daw na ngagtalek kumaken kuana ti Donya. Kabayatan na, pursigido met ni Laika nga agsapol iti pagtrabahuan na. Itagagayan, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Nabannog ako na magmag nang agsapsapol iti mabalin ko asumrakan. Ngamawan latamot ti makitak. May palagip manan kanyak ti amin. Kasto'y matlaang ti sitwasyon ko. Saanan arumbang apanunutak day di anapasamak. Amok, no sa di naman ti ayan ita ni nanang. Tartarabayan nak. Ituloy ko ket tindak sapol iti mabalin ko asumrakan. Uray babao ng ditan. Timportante kat adda. Dita ti papanak. Diyak agpilin iti trabaho. Tinapatag kat makastrelkak. Tapno adda ti panggadak. Kat makaurnungak para iti panagadal ko. Ikagumaak aton uyan amin nga arapaap ko. Kas na ikarik iti day dinanang. Uray kas jaya. Naadaan iti jak amo asakit day dinanang. Kadagi dinaudin nga aldaw anagdan na kami. Imparik na nalata kanyak ti panangipatag na kas ina. Kat day tatijak tupulos malipatan kan kuana. Isu nga uray awanan day dinanang. Isulat ta ti pagbalinag nga inspirasyon ko. Tapno agbaligi ak amang tunoy kadagiti arapaap ko. Among papa? Kasla interesado ak iti bagbagayo a negosyo kini Tito Amado. Panagkunak ket napintas to ti ibo nga dayta. Iha, basta no ni Amado tinangasikaso. Sigurado. Awan apulos ti palpak na. Isungarod adyak kayatan ti makisosyo pa iti sabali. Nilangan Amado ti kayat ko a partner iti anyaman nga ibangon ko a negosyo. Sigurado ngamin amatriple ti puunak kan kuana. Talaga adak ka iti panagtalagyo ken kuana, papa. Talaga iha. Nang runa inton agbalin kamin nga opisyal nga agabalayan. Don't worry, papa. Matong pala amin dayta. Kat sigurado ak asaan to ang makapagkadkad ni Albert. Ngamin, amok matan nga iti pailaan. Addan espesyal arik nami iti tunggal maysa. Mama, nadaman kang runaan nga desisyon na ipapan iti dayta abanag. Panagkunak kat sika dayta. Albert, iho? Sika ti asawa ni Papa. Alangan mo ta sa bali pa iti agdesisyon no may papanan iti personal na banag iti nagbaitan nyo. Likliklikak ngamin ti panagsubang mi iti amam. Nang runakat kanayon namat nga ibaga kanyak. Anagbabawyan nan iti nakaro ti amin. Yung marikiriknak, Mama. Saan kayo mamati? Di kayo napnog iti imbaga na. Iho? Iso ada kayo tirumbang agdesisyon, Mama. Ni, ada tao. Bayamon ani simang timapan mangkita no asino. Uwan, Mama. Mama.
Mabit lang. Inak ibaga ka ni Nana si Mang. Tamo na no sino taday jagay. Naibag nga orasyon, Nana. Siyak ni Laika. Anya ti masapul mo, balasan ko. Daytoy, Nana. Nakitak di tiruwar ti gate siya nakapaskil. Kayat mo ti agaplay, kas babaunan. Kuma, Nana, no addapan na kay Karina. Tinasayaat. Umay ka ta... anya itayan tinagan mo? Laika, Nana. Laika. Umay ka balasan ko. Sumrak ka. Simang, italagkon kan kaday tabalag. Saan na siya ti makisarita iti agap-apply a babaunan? Angam, senyora, saan mo't asyak ti mangpasweldo kan kwa na no bilang laeng? Simang, pudno asaan asika? Da kami mo't laeng. Ngam ti kayat ko, sikan ti mangkita, no mabalin wano saan akas babaunan. Sikamat laangan ti mangibaga kadagiti rombang nga aramidan na. Stay in ka di wenno stay out, senyora. Sikaman. Anya iti panagkunam. May mayat metlaeng no agnaeden dito'y mansyon, senyora. Tapno adda-adagos iti anyaman nga oras sa masapulyo. O sige, awan ti parikot iti dayta. Basta ti kayat ko si Mang. Daytay mapagtalkan kan nagagat. Dayta ti ipangpangrunam nga ibaga. No bilang ta makapasaday ta nga agap-apply. Ay nabalasang ko. 16 matlagayam ti tawin mo. Kunak no agtawin kan iti 18 wenno 19. Ay, saan, Nana? Katurturpos ko lang amin iti high school. Matlagayam. Apay ngay nga agtrabaho kan. Agkolehyo ka kumapay Isungarod nga agsapsapulak iti trabaho. Tapno makaurnungak iti pagadal ko iti kolehyo. Apay dagiti dadakkel mo ngay. Obligasyon dati mangpaadal kan ka. Ulila akon adamang, Nana. Nabiit pa'y anatay day di inak. Nairaman iti aksidente. Anya? Day tatiag pa iso. Iso pa nga asiyo kuma. Awatan dak. Oray isulak kuman ti maitulong yung kanyak. Laika, balasang ko. Agpakpakaasi ak, Nana. Ay, por Diyos. Apay nagparintumang kamutan. Ay, tumakder ka, balasang ko. Di ka agparintumang itisangok. Tumakder ka kuma. Asino doon sa ngaili itay Nana si Mang? Nag-apply ababaunan, barok. Anya ti ko na ni Mama. Inawat na ka di. Ay na Albert, siyak ti pinusgan ni Senyora amang kilatis iti nag-apply. Siyak ti pinagdesisyon na. Ta siyak kanumot ti ad-adda makipulapol iti maala ababaunan. Ket anya ngay, Nana si Mang. Panagkita ket nasingpet kan nagagat. Iso nga imbagak naawatan. Kasta ka din Nana. Nasayat mat Tapno dati katulungan dito balay. Oh, ket ayan nan ngay. Nagawidan Anya? Oh, apay nga nagawidan? Agsubliin ton bigat. Apag iso ka no, tapno maisimpa na pa'y dagiti arwaten na. Kan maibilin na, tibasit abalay da iti gayom na. Iso nga agsublay inton bigat. Amom panyero, imalakan ka di anak mo. Apay mananan ako ng dayta, panyero. Tagpada kayo analaing amang pasablog. Sika talaga. Saan ngagpaspasablog laang ni Misty?
Pudno tinakuna na kanya. Ngayon, danon ko kan ka, Panyero. Ay na. Agama kayo lang agpaiso. Sika talaga. Un kaya. Kumusta ni Albert? Jack pa'y nakasarita. Saan pa'y ngamin na nakariing itay pimanawa kay Jebalay? Apa'y ngagsanay kay tinaunag? Kaslang amin madanagan na, Panyero. Taapay kumamit. Amok ngamin nga wanti parekot ka ni Misty. Ang mamangano datong para parekot itibiyang ni Albert. May papan ititulagan ta. Si kanto nga roden ti mangibaga kadag iti Jack kayat iti dayjay alay ka, Simang. Wen, senyora. Kunak tumot ngamit itay akasarita yon. Ngam di yumot kayat. Pasensya kan, Simang. Ngam amomat. At dadag iti pakariribukak. Senyora. Sana balit akasaritak tulaangan da di alay ka. Inton addan dito'y balay. Sige, senyora. Ay, uwan gayam. Mabalin ka di nga ijay mutten silid ko ti pagturugan na. Total, naglawa mo ti silid ko. Iyakar milaangan jay may sa akama ijay. Makamo ka. Ngam kayat na nga ta. Ibagakkan kwa na inton agsublin dito'y, senyora. Ala, makaamukan. Basta ti kayat ko lang, nagagat, kan mapagtalkan ti maalam akadwam. Among Brad, pampanunutek yung babae nga impan mo ijay ospital. Oh, apay di dya babae dan? Di taman lang nadamag mo tinagan na. Interesado kan sakit di kan kwa na. Saan mat, Brad? Iso na lang ta, di taman lang dinamag tinagan na. Wenno anyaman maipapankin kwa na. Sana ka interesado? Sika mo, gaponas. Di mo nituloy ti kahit mong ibaga, Brad. Jack kaya talaga ipanday dyan napasama. Oh, apay nga gisam ka. Amok ngamin, uray kasta ti bagbagamita. Sigurado adi mong tumalipatan da dya a babae. Tapay kumamat. Tamalaksid iti inam. Dayjay la a babae, tinakakabilkin ka. Nanang, isimpak amin ng dagiti gargarot mo iti lakasa, ha? Amangan no jak tong aminon madalusan. Gaputag na akon iti balay ti pagpaayak kas babaunan. Imbilin kon ka ni Manang Flora ti basit a balay ta, nanang. Di kagdanag. Ta saan ko matlat alipatan asarong karan day ti abalay. Ngamin, dito yung tinagnaedak sipod ubingak. Kat no bilang ta makaurnungak ton iti pagadal ko, agnaedak matlata ditoy. Inton sa anak kon ababaonon iti balay dagiti agbalin nga amok. Amok, oray sa di naman ti ayan mo, nanang. Tartarabayan nak. Amo ka di nakbaybayan. Kat sapay la kuma. Tamabaelak ti kabarbaro nga agpang ti biag asarangtek. Maibturak kuma dagiti agbali na parikot. Kat sapay la kuma. Tamabaelak ti anyaman apan nubok. Adungteng ita iti biag ko. Babaunan? Ne, apay ni Simang? Kadwa tayo lagta dito'y balay, Ngam amumat, adan edad ni Simang. Adan dagiti trabaho adi na kabaulan. Iso nga inkadang ko ang mangalay iti kadwana. Saan ka alapdan iti kayat mo, Caridad? Ngam amumat siguro nga graira ita, dagiti may kaniwas ti aramid na. Ang mga numakasarak kayo iti pakawala ti sindikato. Amado, agtalig ako makanyak. Kada kami kan ni Simang. Da kami ti makamo. Sana bale, takilatisak ang naimbag ti kabarbaro a katulong tayo. Apaman nga umay ditoy inton bigat. Among papa?
Manipod si Mang Pwede. Di ka pa'y pulos nakita ang nagparikot. Wano oray nagpanunot man lang itinaunan. Anya ko mga minaga pong agparikutak, iha. Anya ko matipagparikutak. Itapay, takaden na ka. Santo agparikutak. Imposible ang mapasamak na ita. Talaga nga ipatpatag na kanya, Papa. Unay, iha. Awanan ti umasping iti panangipatagkukun ka. Amin na maited ti maysa nga ama iti anak na. Nakasagana ak amang ited kan ka. Awan matin ti mapanunot ko pa'y akid dawan kan ka, Papa. Ngamin, talaga nga impa ay mon kanyak ti amin. Sika talaga. Umay ka man, anak ko, taarakupen ka. Ipatpatag kala unay, anak ko. Unay. Kasangsangpet lang ni Albert, Panyero. Nagdiretsyo ni Joyceled na. Magkapon na kano, Panyero. Diyak mo, kumpadre. Diyak nakasarita. Ta nagdiretsyo ni Tiseled na. Ala, sana balen. Bayamon. Amangan mat no inasikaso na ti panag-enroll na. Amumatan. Umadanin ti panagsasarat. Sa bagay, kat ni Misty, naka-enroll ka din? Wan, Panyero. Dahita ti inasikaso na. Nasayaat nga rod no kasta. Dinamag ko nga rod no nagkita dan ka ni Albert. Agam saan ka nupay? Noan niya ti kunam, kumpadre, awisek ni Albert. Tao may kami dita. Saanan, kumpadre. Ang mga no di nakapatgan, katagsubang kayo lang. Kun maysa, naibagak matankan ka. Kaya't ni Misty asorpresaan ni Albert. Sa bagay, alang nga rod. Santa dadaalan ti diskarte ni Misty nga anak mo. Barbarang awan ti rumso aparikot. Apaman nga kita dan kini Albert. Simang, ni sir mo. Rimwaren, senyora. Itaypay. Kasta ka di. Wen senyora, saan ka di nagpakada kada kayo? Ang mga no di na kayat amalukagak. Iso adi na kun riniin pay. Nalabit akasta, senyora. Kat ni Albert? Adda ijay garahe. Wash-washingan na tilugan nyo, senyora. Kasta ka di. Diyay ngay kabarbaro akaduam ababaunan. Ay, amangan no inton madamdamalaeng. Addan tunday jay. Tala, ibagam kanyak no sumangpat. Takayat kumat ang makasarita. Iparpartak ko pa'y timag na. Amangan no adapay makuna dagiti agbalin nga amok. Sapay ko na ni Nana si Mang, ana istrikto da kano. Diyak kayat nga, adda makunada kanyak. Diyak kayat ang mapaluspusak ti gundaway, ang makapagtrabaho aktap no makaurnongak. Aday tan, asidag ako na. Ay, agyamanak, adda kon dito'y sangwanan ti gate da. Agbasar ako na. Adan mangilukat iti gate. Apay anak laat ni Laika. Asino tinakita daytoy. Gagayem, giyuliwayan adenggen, tituloy tinubela tayo anapauluan. Sadag! Napalabas, nakagteng ni Laika iti mansyon ti pamilya Natividad, ket nagpresenta akas babaunan. Gaputan ni Simang ti pinusgan ni Doña Caridad ang mangala iti agbalin akadwana. Inawat ng rod ni Laika. Iti sabali abangir, inkari ni Don Fausto kini Misty. Anak kasagana daytoy amang ipaay iti amin a pagragsakan ti anak na.
Kabigatan na, nagsublin ni Laika iti mansyon ti pamilya Natividad. Itagagayan, denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Agyam manak. Ada akon dito isang wanan ti gate da. Agbaser akon. Ni, adan mangilukat iti gate. Ha? Sika? Si Kamet? Anya dar aramidam dito eh. Ah, Amukon. Agtrab-trabaho kamot ditoy. Iso kasta tilangam. Ah. Boy kalakit di ditoy. Katwaswashingam ti kotse dagiti amom. Excuse me. Labsan kan ditoy. Dahil ti babae nga impan ko di ospital. Anya tar aramido na di balay. Agasam? Tanapagbidutan nakpay aboy dito eh. Paguray ka. Amangan na suday dito ka barbaro o babaw na nga ibagbagan ni Nana si Ma. Isulakit di day jay. Boy gayam ha. Kitag lang nun niya aramidan na. Iti ka nito amaamuan na no asino ak. Anya jay ko ng barok. Jacket amaamuan day dya babae no asino ak dito balay Nana si Mang. Ay nabarok. Kasano ko maadi na maamuan ngay. Imposible mat asaan nga ibaga ni senyora. Jak pa'y lagpakpakita no da ni Mama. No sa pulen nak. Tapno yam amunak iti day dya babae. Jak agpakpakita. Ibagayo nga da na panak. Weno saan? Makumikumak. Basta tinapatag na si Mang. Agtali na diti panunot day a babae, aboyak laang diti balay. Albert Barok. Ay, siyak ti madanagan iti kasta planom. Di kay agdanag na si Mang. Awan mo ti dakas nga ramidak. Kaya't ko lang iparupay ti day a babae. No asino ak dito eh. Anya nga min aya at alaga tinapasamak. Apay akas ta titratom kanilay ka. Lay kagayam tinagan na. Basta na si Mang. Sapay la ko ma, tapat ganyo, tikid daw ko. Teenager ka pa'y matlagayam. Ang mga numadaksanak mat, gapo iti panangawat kan ni si Mang. Senyora, saan kayo ang madaksan? Pangaasiyo ko ma. Tasaan yun nga ibabawi pa iti panangala kanyak ni Nana si Mang. Nagpakaasi akan kwa na. Iso nga inalanak, senyora. Kasapulak namin unay ti trabaho. Tapno makaurnungak iti pagadal ko. Ha? Kayat ko ti agadal iti kolehyo. Senyora. Iso kayat ko ti agurnong. Nagagatak, senyora. Oray anya ti paramid yu kanyak. Nakasagana ak ang mga ramid. Basta awaton dak kuman. Pangaasiyo. Ngam ka sa no ang makasigurado ak, asaanak ang madaksan no bilang laeng? Agdadata ang minor de edad ka. Senyora, noan niya ti kayat yung aramidag. Nakasagana ak. Mabit lang, urayan nak ditoy. Ha? At dalaang tinapatag nga ibaga kan ni si Mang. May saaba nagtikinaulilanan ademang, no apay nga inawat kon, senyora. Ang kas itinakunakon, no saan nyo akayat? Da kayo ti matungpal. Panakita kat na singpat mat? Inkari na nga agbalin ang nagagat. Tila ang pagduaduak, kati kinaminor di edad na. Senyora, Iso na lang ta ikarkari namat nga awan to ti pakababalawan tayo, no bilang laeng.
Kat, anya nga rod ti desisyon nyo? Anya iti panagkunam, si Mang. Senyora, apay no ikkan tayo iti gondaway? Panagkunam ka di kat talaga ang makatulong ni Laika? Makita kat desidido, senyora. Sige, awatan tayo nga rodan. Kat sika ti makaamukan ko na, si Mang. Isurom ti amin at trabaho na dito'y balay. Namnamahaan nyo dayta, senyora. Tungpalak ti kayat yo. Ada na patag papanak, iho. Kawawag ngamin ni Mrs. Ferrer. Sige, mama. Agandad kayo, ha? Aywan, naamamom ka din ti kabarbaro ababaw nan tayo. Wan, mama. Nakita ko. Alangarod, makaammo kayo pa lang diti balay, iho. Wan gayam, no kas pangarigan, taad da papanam. Aramatam ti kotsek, Hindi. Katanyang itaramaton, mama. Kasanon, Oh, aday tan ti mangsokon kanyak. Impasokon nak ti amigak, anak ko. Amom, barok. Siyak ti madandanagan iti pampanunutam. Nana si Mang, di ka kadagdanag. Siyak ti makam mo. Ayan di jalay ka? Adda ijay likod. Impadalos ko kenkwana dagiti wara ijay. Kasta gayam. Napinta sa gundaway da ito. Oh, tibilin ko nana si Mang, ha? Jack kayat nga ibistudak ken kwa na. Tikayat ko. Agtali na di panunot na amay sakmat aboy ditoy. Babaunan akas ken kwa na. Albert, Mabalin ka di, nana si Mang? ang kaasimot nilay ka. Saan mo kuman napatuluyan ti pangpanggapam? Nana si Mang, di ka di madanagan. Saan naman ano day jay? Ikarik. Kahit ko lang ngagnakam. Day talaan ti plano. Amom ka din, o anya tinapinta sa damag nga ibagakan ka, panyero. Anya da ita, Fausto? Atoy. Awatam da ito'y atseke. 50 million pesos? Nagapuan da ito'y atseke. May sa kadagiti kumpanya amayat nga aginvest iti negosyo nga itakderta. Ano iya? Kudak tumot nga minken ka, panyero. Sigurado nga agbaligi da ito yung negosyo. Kat panagkunat. Saan tauray nga ag-cash out. Ta sigurado nga adupay ti mayat nga aginvest iti negosyo ta. Diyos ko, naimbaglakit din tayo manugot matlaan ni Senyora Cariban. Naimbaglakit, tayo nawat dak matlaan. Agagatak dito'y, tap na magustuhan dati trabaho. Amangan nga min no ikatundak, no saan da kayat ti panagtrabaho. Oy, dalo sa manay bagda ito, ha? Ha? Nagbastos ka mo, ten? Kit-kita ang nagdaldalusak dito'y, ngam apay ang nagrugit kakit din. Opo, nakapit-pitak ng to'y daldalusak. Dalo sa manay bagda ito. Ano saan? Sigurado wag amay cut ka dito. Bastos! Agalwat ka, ha? Sigurado ka makadanon iti amo ta dahito ngay naramid mo. Anya jay ko na iha. Nakasagana ako ngagpakita kini Albert. Papa. Talaga? Wan, Papa. Anya ti plano. Anya ti ramidam. Kasano nga agpakita ka kan kuan na? Awisak ni Albert iti may sa lugar. Daytay da kami lang. Ngam sigurado asaanan a sorpresa no kasta. Ta sigurado ang maamuan asya. Matulungan na ta ni kumpadre Amado iti dayta abanagi, ha? Papa. Mabalin ko nga awagan, tapno ison ti makamo amang yurnos iti lugar. Apay, iha. Malagip ko lang amin. Idi pa'y lang.
Adan ti bagbaga ni Albert asakit tinakam na iti amana. Ang mga nasan nga umanugot day chay. No ni Tito Amato ti mangyurnos iti amin. Iso abay anyulatan asyak ti makaamo iti amin, Papa. Ni Albert jay ibagbagam balasang ko. Albert gayam tinagan day di aboy. Laika, saan ka kumaabas taag sa ulatan? Nang runa no may papankan ni Albert. Masurunak iti day di aboy, Nana si Mang. Agasam nga iti inaramid na kanyak. Anya tinaramid na. Ti panang isabwag na iti pitak iti ayan ti daldalusak. Kan saan laday ta? Kala at latan a pinanawan na kiti ospital. Ospital? Anya nga ospital? Ay, anya ka diti ibagbagam. Dumngag ka, Nana si Mang. Ibagakkan ka ti amin. Anya ko mati pakaragsakam nga ibagam, Fausto. Mapasama kang tinabayagan na tulagan ta, Panyero. Ha? Kinasarita nagkanak ko. Kinuna nang agpakitan ka ni Albert. Agpaiso? Kamaudyanan na. Idi ko mapailakas ang sangpet na nga inaramid na daytagay. Adapay nga mindag iti inasikaso ti anak ko, Panyero. Among maddaytan. Sa bagay, kat anya ti maitulong ko, Panyero. Iti kasta, agbalig iti panang sorpresa na kini Albert. Kumpadre, sigun iti anak ko, kabailan ng ti amin. Kasta ka di? Iso lang ti agtignay? Wen, Panyero. Iso lang ti agtignay. Alangarod, nasaya at met, no agkita dan, tapno malpasan ti amin. Talaga nga ado dagiti banag asaan nga ibagbagan ni Albert. Agasem, tadanda ni nagayam na disgrasya ni Laika. Ay, urayak la nagkintayag iti insalaysay ni Laika. Agpaiso nga ta, ti imbagana. Amangan mo't no agar aramid laeng iti istorya. Kasano kuma analaga-laga na dagiti imbagana kanyak. Kunana nga addapay may sa alalaki anapan iti ospital. Katno jak agbiddot. Tigayam ni Albert Daychay. Jay agnagan iti dan. May salaeng ti pamuspusan. Tapno mapanek nakak ti pudno. Nasken na makasaritak ni Albert. Taiso ti mang kumpirma iti amin. Kastala ka simple ti planong aramidem? Awan mo ti dakas na. Saan kayi, Papa? Nagsimple mo tunayan, iha. Ti amo ka planom kat daytay na idumduma. Daytay saan to amalipatan apulos. Papa, amok ni Albert. Kabisadok ti ugali na. Noan niya ti kayat na. Kat masiguradok. Saan nga agbaligi ti amin, no saan asimple lang ti panagkita mi. Iha? Di kayagdanag, Papa. Agdalag kayo kanya. Siyak ti makaamo iti amin. Masiguradok nga ad-ad na ama sorpresa ni Albert, gapo iti simple lang apa nagkita mi. Ala, adakan ka dayta, iha. Agtalukak ka. Sigurado makakatawa ka, met. Numaamom na sino ti kabarbaro babaunan mi, Brad. Kaya't mo asawan. Awanan dita di bakit ababaw ninyo, Brad? Ni Nana si Ma'am? Apay ngay. Nagsingpad da jay. Saan man, Brad? Ang dapay lang dito ni Nana si Mang. Ngayon man ta kabarbaro babaunan mi. Kat kasi tinako na ako. Albert Barok! Brad, Ah. anya ngay. Ituloy mo ati ang istorya.
Brad. Baliwag to lang ito umawag Agtok-tuk-tuk ni Nana si Mang. Amang ano napatagti bagana. Sige Brad. Bye. Albert! Mabid lang Nana. Umayan. Sigurado ka, iho? Kasjay ti ko na ti doktor. Patyandak Nana si Mang. Tano talaga na padong parak. At ako madunor na. Wan na bulo na. Amuyo, nagdanag akmat ididamo. Tate amok. Kaya talaga na padong parak. Ngam epekto gayam tinangataw gurigor na. Iso anawanan iti puot iti panagbalasiw na. Ay, kastagayam. Sigud gayamon nga agam-am mo kayo. Nana si Mang. Imbagayo ka din kinkwana no asino ak diti balay. Saan? Takas tamot nga minti kayat mo. Agyaman ak Nana si Mang Ang barok. Made ti kastangar aramidem. Kaasimot nilay ka. Di ka kadimasyan kan ko ana. Ammom kadi nga ulilan ademang. Kat kayat na ti agurnong tapno makaadal iti kulehyo. Iso asimrek kas babaunan. Dayta ti agpaiso. Iso apang nga asim ko ma. Di mon parigatan. Taamangan no saan ang magustuhan ni mamam ti trabaho na kat papanawon dapay. Kaasimot nilay ka, Albert. Adak ita dito'y ayan da Mrs. Ferrer. Apay ka di. Damaga ko mano sa narimuar ni Albert. Ngamawan ka matgaya mi balay. Pasensya kan, amado. Kalat nga niya imawag ni Mrs. Ferrer. Apay nga ni Albert. Awan matkidbi. Damaga ko malaang no sa narimuar. Adamat ichay, itay pimanawag. Ngam tapno sigurado, awagam laang nga ni Simang. Sige, padasag. Bye. Bye. Anya nga tamanan ti pampanunutan ni Amado. Apay adamdamagan na, no adda na panan ni Albert. Sapay la kumataawan ti mapasamak asaan anasayaat. Itinagbaetan dagiti agama. Lupod mo amin timbaga ni Nana si Mang. Kaasimat nagpaiso nilay ka. Narigat mo ti bastag taliglatan. Nangruna kat ado itandag iti manangal lilaw. Iso ka sa pulan tinan anay apanaganad. Narigat no. Asino nga taday ta. Mabit lang! Adang ta sa nga ilim. Kumusta kan, Albert? Misty. Anya ti mapasamak iti panagkita manen da Albert ken Misty. Gagayem, di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti matdireksyon ken musika. June Riputazo. Computer Recording Technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.